Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teurimong geunaséh keupada mahasiswa-mahasiswa, adoe-adoe lôn tuan nyang ka neupeujuangkan dalam 3 uroe 4 uroe nyoe. Deungon peujuangan droe-droeneuh mandum, insya Allah akan teuseulamatlah nanggroe geutanyoe daripada ureuëng-ureuëng aséng, ureuëng-ureuëng luwa nyang akan meurampas hasil-hasil bumi Aceh nyan. Talakée doá bak Allah beugeubri keukuatan keupada mahasiswa-mahasiswa banmandum nyang na dalam keuadaan uroe nyoe, walaupun jeuripaya droe-droeneuh, walaupun droeneuh keunong tampa, walaupun droeneuh keunong poh, insya Allah droe-droeneuh teutab beurtahan, teutab neupeujuangkan hak masyarakat Aceh, teutab neupeujuangkan hak bansa Aceh. Lôn lakée doá bak Allah, seumoga Allah beugeupeutroh ban pinta droe-droeneuh mandum adoe-adoe lôn tuan nyang ulôn gaséh, nyang ulôn sayang. Ulôn sangat meuhargai peue-peue nyang neupeugét hai adoe-adoe lôn tuan. Lôn sangat meuhormati keupada droe-droeneuh. Meunyoe hana droeneuh nyang peugah haba, hana lé soe nyang akan peugah haba. Meunyoe hana droeneuh nyang linteung, hana soe lé ureuëng nyang akan linteung teuntang peumeurintah nyang amat zalém nibak uroe nyoe. Hai adoe-adoe lôn tuan nyang ulôn gaséh, nyang ulôn sayang, hana peue neutakot, hana peue neutakot. Rakyat na di sampéng droeneuh, rakyat na di keue droeneuh untuk membantu droe-droeneuh, insya Allah, demi untuk kebaikan. Insya Allah ureuëng akan menyokong kebaikan. Insya Allah deungon na tapike kebaikan, insya Allah akan geubri leubeh gét nyang geubri oleh Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe. Teurimong geunaséh sigoe teuk keupada mahasiswa-mahasiswa nyang ka membantu masyarakat-masyarakat Aceh untuk mempertahankan hasil bumi Aceh dan kelestarian bumi Aceh. Talakée doá bak Allah beugeupeusampoe oleh Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe, insya Allah deungon na tapike nyang keu gét, insya Allah akan jadi gét, insya Allah. Talakée doá bak Allah. Amin, amin, ya Allah. Teurimong geunaséh hai adoe-adoe lôn tuan nyang ulôn gaséh, nyang ulôn sayang. Hanya droeneuh kheueh nyang bisa berbicara nibak uroe nyoe, karena droe kheueh sebagai generasi penerus bangsa nyoe, insya Allah. Deungon na droeneuh peugah haba, insya Allah akan terungkap semua peue-peue nyang geupeugét oleh peumeurintah uroe nyoe. Pat nyang hana beutôi, neuhambo ju hai adoe-adoe lôn tuan nyang ulôn gaséh, nyang ulôn sayang. Kamoe siap mendukung droe-droeneuh. Kamoe siap berdoa kepada droe-droeneuh. Selamat berjuang mahasiswa-mahasiswa banmandum. Teurimong geunaséh adoe-adoe lôn tuan nyang ulôn gaséh, nyang ulôn sayang. Nyoe kheueh nyoe sebagai terima gaséh lôn kepada droe-droeneuh mandum, insya Allah. Semoga geupeutroh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.